Шупашкарта чӑвашла мультфильмсен фестивалӗ иртрӗ. Ҫак илемлӗ уявпа «Этникум» проекта пӗтӗмлетрӗҫ. Мультстудисен ертӳҫисем, вӗренекенсем республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотекинче пуҫтарӑнчӗҫ. Анимаци ӳнерне кӑмӑллакансем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Пирӗн пӗчӗк паттӑрсем хӑпартаҫҫӗ ҫул пӳртсем, Кӗҫӗннине ӑшӑтан, ӗҫ пӗтерчӗ чи малтан. Иккӗмӗш вӑталӑххи, ҫурт хӑтлавӗ лайӑххи. Канашри мультстудине ҫӳрекенсем Елена Светлаян Виҫӗ сысна ҫури сӑвӑлла юмахӗ тӑрӑх мультфильм ӳкернӗ. Халиччен ачасем персонажсене вырӑсла калаҫтарнӑ. Ку мультфильм вара тӑван чӗлхепе, чӑвашла хатӗрлеме йывӑртарах пулчӗ пулин те, вӗренекенсемшӗн ку паха опыт, терӗ студи ертӳҫи Наталья Макарова. Фестивале хутшӑннисем Этникум проекта хутшӑнса ӳкернӗ пилӗк ӗҫпе паллаштарчӗҫ. Республикӑри кашни муниципалитетрах анимаципе кӑсӑкланакансем пур. Элӗкри юмах студи, сӑмахран, Улӑп халап тӑрӑх мультфильм ӳкернӗ. Ку вӑл чӑваш паттӑрӗ ҫинчен каласа кӑтартакан ӗҫӗн иккӗмӗш пайӗ. Вутсӑр епле пурӑнӑпӑр-ха ӗнтӗ эпир, тесе куляннӑ ҫынсем. Вутсӑр эпир виҫӗ кун та пурӑнаймӑпӑр. Пирӗн ачасем шӑна-шӑна вилӗҫ. Хамӑра тискер кайӑксем ҫура-ҫура пӗтерӗҫ. Ачасем ӗнтӗ халь вӗсем пирӗнтен аслӑ ҫынсенчен те ӑслӑрах та тавракурӑмлӑ. Мультик тени ӗнтӗ хӑй сӑмаххиех интереслентерет. Вара эпир вӗсене ҫавнашкал сӳнӳ парса пӑхрӑмӑр та калаҫрӑмӑр вӗсемпе ӗнтӗ. Вӗсем килӗшрӗҫ. Малтан вуласа тухрӑмӑр тексчӗсене, кайран ӗнтӗ ҫав тексчӗ тӑрӑх ӳкерчӗкӗсене хыҫалти фонӗсене ӗнтӗ ӳкертӗмӗр, пластилинсемпе ҫыннисене калӑпларӑмӑр. Мультфильм юратман ача ҫук та пулӗ. Ҫак асамлӑх мӗнле ҫуралнине пӗлме вара тата кӑсӑкларах. Ҫавӑнпа мультстудисене ачасем кӑмӑлтан ҫӳреҫҫӗ. Мана мультстудине ҫӳреме килӗшет. Эпӗ Мостазамат мультфильм ӳкернӗ. Вӑл пурне те килӗшессе шанатӑп. Мультфильмсене ытларах чӑваш юмахӗсем тӑрӑх хатӗрлеҫҫӗ. Ачасемпе ӗҫлекен педагогсем хӑйсен пӗлӗвне хушма программӑпа вӗренсе ӳстернӗ, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулнӑ, тӗрлӗ ӑсталӑх сехетне хутшӑннӑ. Хамӑр тӑван историне, культурӑна, йӑла-йӗркене пӗлмеллех. Этникум проекта та ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ. Этникум фестивале эпир чӑваш культурине упраса хӑварас, ӑна сарас тӗллевпе тунӑ. Ачасем хӑйсен чӑваш анимаци контентне тума пултарччӑр тесе, вӗсем хӑйсен мультфильмӗсене кӑтартчӑр тесе, хӑйсем мӗнле чӑваш тӗнчине юратни пирки каласа кӑтартчӑр тесе. Мӗншӗн тесен мультиксем туни, мультипликаци вӑл культурӑн питӗ пысӑк та пӗлтерӗшлӗ пайӗ тесе шутлатпӑр эпир. Чӑваш мультфильмӗсем мӗншӗн кирлӗ-ха пирӗн хальхи вӑхӑтра? Пирӗн тӗнче ҫав тери пуян, ҫав тери аслӑ. Тӗнче мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ пирӗн мультфильмсем, юмахсем. Халӗ кунта ҫак событи пулса иртекен ҫӗре кӗтӗм те эпӗ, унта ҫав тери нумай юмах кӗнекисене кӑларса лартнӑ. Ун пек каллех кӑтартса парать пирӗн тӗнче пуяннине, пирӗн культура пуяннине. Пирӗн ачасем, мӑнуксем, калӑпӑр, чӑваш ачи пулса юлччӑр тесессӗн, чӑваш пулса юлччӑр тесессӗн, шӑпах та ӗнтӗ чӑваш тӗнчине каласа кӑтартакан мультфильмсем пулмалла. Ман шутпа, ҫак детский юношеский библиотека ҫак мультфильм фестивальне тума шутласа ҫав тери тӗрӗс утӑм тунӑ. Фестивальте паллаштарнӑ пур мультфильма та ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотекин сайтӗнче Писатели Чувашии детям пайӗнче вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.